Zdravo društvo, dobrodošli u novu epizodu The Long Dark na FskpZ kanalu. Pozdravlja vas Vladimir, koji se trenutno smrzava. Noć je. Dobro, feels like 8 stepeni. Zaradili smo jedan frostbite već, to više nećemo nikad moći da popravimo. 31% condition. Imamo Cat Talesova, 18 komada. Ne dopada mi se. Šta imamo još? Cedar, Firewood. Možemo eventualno da založimo ovu knjigu. Nećemo sada da topimo sneg. To će mi oduzeti vremena. Vatra je sad nešto što mi je most precious. Inače, dok sam editovao, video sam da sam ovdje zaboravio... Čekaj, mogu da ustanem, mogu. Sewing kit za šivenje. Oh god. Ne mogu sad ni da spavam, u tome je problem. Mislim, mogu da spavam, mogu da ubacim ovu knjigu. Ovo je za pecanje, ovo vam povećava skill za pecanje. Što mi sad nije ni prioritet toliko. Ali ovo je last drvo. Čekajte da vidim koliko će trajati ovo. 22 minuta. Ajmo sa heavy hammerom. Dobro. Ali ovdje šta još da se... Dog food? Kako sam ja zaboravio ovaj dog food da pokupim? A? 13 stepeni, dobro je. Izgleda se penje i spoljna temperatura. Da, 9 stepeni air temperature. Ovdje je već 7. Kod vrata. O, pa super. Jedino što sad nemam... Mislim da nemam. Can opener. Nemam. Oh god. Sat i 6 minuta. Ova noć nikako da prođe. Vidim kako izgleda napolju. Napolju je verovatno... Pa i nije tako hladno. Ali je mrkla noć, ne vidim ništa. Da je bar, što se kaže, ono, vedra noć. Pa da mogu koliko toliko da vidim, krenuo bi ja odmah. Pošto se čini da napolju sad nije toliko hladno. Mislim da znam kuda treba da idem da bih došao do Pleasant Valley regije. Pošto definitivno neću ovdje više da se zadržavam. Pleasant Valley je regija, to sam već više puta ponovio, koju znam koliko toliko. Moram malo češće da koristim ovaj charcoal. Sa njim crtam mapu, da polako otvaram mapu. Ali ne znam ni koliko imam charcoala, imam još jedan samo piece. To ću da čuvam da polako otvaram Pleasant Valley. Mogo bi da ubacim još ovako, da razgorim vatricu pa da spavam još sat vremena da ubrzam vreme. Moj problem je što je moj condition poprilično loš. Mislim da ova ikonica u gornjem desnom uglu gde vidite smenu, jel sunce, mesec, da taj day-night cycle ikonica nije baš usinhronizovana sa igrom. 53 minuta. Condition 33%. Non stop sam gladan, to je moj problem. Evo ti vode, ajde. Neću sad, dosta je loše, 25%. Još ću izgubiti... Ne, neću, ješću ove. Nemam can opener. Ajde ovako. Svaki item koji imate u vašem inventoriju možete da stavite u ovaj radijalni meni koji ste videli malo pre. To je neka vrsta shortcuta. Mada kad treba više da jedete, onda je možda lakše jesti, odnosno koristiti ovaj inventori. Ajde malo da napunim koliko toliko da vidim da li će mi se condition poboljšati. Ajde ješću. Pošću još jedan cat tail. Tako, nek bude 10. Trije 6 minuta. Sad bi ja još odspavao, ali je problem što ja... Workbench... Šta tu ima još? Aha, nema ništa. Hatch smo već pogledali, šta je ovo? Shelf, 2 sata. Ma kakvi. Imam još drveta da mogu da... Kako je napolju? Napolju je okej, samo što ja ništa ne vidim. Jao, još 3 šibice imam. Ne valja. 26 minuta, sunce nikako da izađe. Ne dopada mi se. Odelo mi je isto jako loše. Ne znam zašto mi ne daje opciju da skuvam čaj od šipka. Imam 16 rose hipova. Vode imam. 2,3 litre. Vukovi, verovatno na jezeru. Ali je takva mrakčina da se ništa ne vidi. Stvar je o tome što ja, ako sad odem da spavam, čisto da bi ubrzao vreme, rizikujem da se smrznem. Evo opet kreće vetrina. O bože, zašto? Zašto? Pada temperatura. Ja jedino što imam da založim je ova knjiga. Jebeška. Neverovatno kako me neće, kako se sve potrefi kad ne treba. Pogled sad što tuče. Nema, kako mi bude slabila vatrica, tako će temperatura sve više padati. Evo, spoljna temperatura je 5 stepeni. Pa ništa mi drugo ne preostaje. Ajde, jedno 4 sata ću odspavati, pa šta bude, bude. Pogledaj ovo, čoveč. U krevetu. O, pa ja sam mrtav. Pa da, to sam otprilike i očekivao. Ništa. Ne vredi. Jednostavno ne vredi. Tako se potrefi. To je neverovatno. Neverovatno. A, prokleti interlopere. Vreme je za žensku. Interloper. A nije loše počelo prošlu epizodu. Ajde vidimo gde će nas sad smestiti. Ajde nas smesti u Pleasant Valley, molim te. O da, Pleasant Valley. O da. O, bog te ala duva. Iz nule duva, čoveč. Ček, da vidimo. Ostaću malo višljeno, tamo neka građevina, mada mislim da je rasturena. Eno, još jedna građevina. Eno ga vuk, shit. O, evo ga konopac. Možda bi mogli ovde odmah da siđemo. Nadam se da možemo da zaobiđemo vuka. Ovo je previsoko, previsoko. Da moramo da budemo pažljivi. Dobro. Come on, come on. Ala duva, čoveče. Ajmo, cico. Come on. Hvala. Šta je ovo, ništa? Znam da ti je hladno, šta da radimo? Vidi jelen tamo, mrtav. Ali to nam sad ništa ne vredi. Golim rukama, ako je leš frozen, ne možemo da vadimo meso. Ali možemo da pokupimo feathers. Znate da se obično kod leševa skupljaju vrane. I onda tu možete da pokupite feathers za strele. Da mi ne možemo da preživimo 3 dana, a ne strele da napravimo. Koji mi je ovo 4. karakter? Pogledam od gore, okej. Čini mi se da je čisto, a ima i ovih malih zečeva. Come on, come on, come on. Ajde probamo da strefimo zeca. Yes! Zeka. Zeko, izvini. Ali treba mi mesa. Izvini. Izvini, molim te. Ha, kako nas je ukakilo. Potrčuje prema nama. Da, znam, sreće. Sad ćemo, evo je kućica ovde. pokupimo ovo da iskoristimo. Kad smo već tu. Ako mushrooms. Ali je ladno majku mu. Come on, come on. Kupi, kupi. Evo, evo, sreće. Idemo, idemo unutra, idemo. Idemo malo da vidimo šta imamo od odelca. Ako uopšte nešto imamo. Tu i dalje mi je hladno, -2. Ajde da nađem bar jedno parče odeće. Ništa. Ništa ovde nema, čoveče. Neverovatno. Pa daj mi nešto, majku mu. Apsolutno ništa, a? Vidi ovo. Ne mogu da verujem. Zed što je težak, čoveče. Kilo i 45. Bog te tvoj. Ču, ne znam šta je pametno. Hipotermija mi raste. E, nemam ja šta ovde više tražiti. Ja moram rizikovati ovo. Ovde ako ostanem... Rizikujem frostbite, ali i verovatno ću ga zaraditi. Ali, ako ostanem u onoj kabinici, ona definitivno nije dovoljno topla da bi nas držala iznad 0. Come on, come on. Mislim da je ovde ambar blizu, tako da ćemo pokušati da stignemo do njega. Usput hrane, što je jako bitno. Pokupimo. Jebem ti ovaj vetar, da izvinete na izrazu. Definitivno mislim da treba imati malo i sreće na početku. Dobiti vrlo brzo šibice. Samo da vidim da... Uuu, 2 vulkane. Seri, nema šanse ovuda da prolazimo. Au, sad ste se nacrtali. Moglo vas je 5 doći. Što nije 5 došlo odmah? Moram da idemo okolo. Tamo ćemo probati... da izađemo opet. Ne znam da li je ovde prerano da izlazim. Sad ćemo da vidimo. Okej, relativno smo blizu. Molim te da tamo nema vukova, molim te. Sad preko ove poljane do onog... do ove šupe. Moram što pre ući unutra. da probam nekako da izbegnem frostbite i naravno hipotermiju. Come on, come on, come on. Daj nešto. Aha, daćeš. Pas da nećeš. Vuk, shit, nemam stamina više, fuck. Ovo je poprilično brz, da li taj ide prema meni, a? Jebote, koliko ovde vukova ima, ej. Come on, come on, uspni se, uspni se. Uuu, imali smo sreće. Izgleda da nas nije snimio. Ne smijem sad ni da se podignem, ne znam da li će nas videti. Ima njih tu ladno još, mislim da sam pored ovog vetra čuo još neko arlaukanje tamo, baš iz pravca. Okej. Ovaj nas je prošao. Imali smo sreće. Nije nas snimio. Vratila se stamina. Aman, Vladimire, piči unutra, bre. Otvarajte vrata. A, ne, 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 tu. Otvarajte vrata. Okej. Fuuu. Ali svugde je hladno. Zar je moguće da je toliko hladno da je čak i unutra... Oh, god. Quality tool, može. Šta je ovo? Ah, može. Vidim kako je kad uđem u kola. I dalje je hladno. Neverovatno. Ladno ću zakačiti hipotermiju i unutra. A tolika je mrakčina i još tek pada mrak. Znači, može biti samo mračnije. Ajde, daj mi nešto. Neverovatno. Neverovatno. Ništa ne vidim, čoveče. Dva lokera zaključena. Znam da na ovim, evo ga, first aid kit. Ali nema ništa. Prokleto, nema ništa. Kako je moguće? Bog te tvoj. Ovde znam da ima neka rupa u podu. Workbench. O, hvala ti. Daj mi šibice da zapalim vatricu. Krejt. Bukvalno nagađam, ali ne vredi mi da nagađam kad... Pogle, ladno ću zaraditi hipotermiju samo zato što je ovde hladno. Možda mi je on dao matches. Aha, dao mi je. Dakle, ovo što smo ulovili zeca sa kamenom je bila čista sreća. Tu sam odmah ispucao svog keca iz rukava i sad će me igra ubiti. Evo. Ovo raste. Ne znam šta da kažem. U ovom mraku ne mogu ništa da nađem. Ako sad i izađem napolje za... Pa ja ne znam, za 20 sekundi ću zaraditi hipotermiju. Ne vidim ništa, ne vredi. A i noć dolazi. Sad ako legnem da spavam, verovatno ću umreti. Pogled condition. Condition je već jako loš. Ma fuck you. Kako ja tako nemam sreće, mislim... Ne znam šta drugo da radim. Ako ostanem tamo, mrtav sam. Ne vredi. Pogled, ništa. Apsolutno ništa. Ništa, neću da se zadržavam ovde. Idem, trčim. Trčim. Gde trčiš, Vladimire? Bog te tvoj. Trčimo ovamo, na put. Pa ćemo probati da stignemo do one druge kuće. Aj, nemoj celu staminu da potrošiš. Učini mi se vuka, ono zec. Sad mi se sve pričinjava, bog te. Simple tool, hvala ti, baš mi je, to mi je najviše trebalo, simple tool. U stvari, ovo ćemo zatvoriti, da bi... Ja time označavam da li sam pogledao auto ili ne. Ako nisam otvorio gepek, onda ne otvaram ovaj poklopac za gorivo, što znači da ga nisam pogledao, jer je zaključan, a ja nemam pray bar. Nemoj da mljackaš, ne vredi ti da mljackaš. Apsolutno ti ne vredi da mljackaš, draga moja. Definitivno jako važno da vas u početku malo ukaki u Interloperu. Ja verujem da ima ono ultra iskusnih likova kojima je sve jedno kakav će biti početak. Ali mene treba malo da ukaki. Nađem i šibice. Tu ima neka lešina. Probati još neke Cat Tales-ove ovde da pokupim. Sad ćete vidjeti kad odem kod kuće, tamo, kod one farme, bit će medved. Ovde nema Cat Tales-ova. Ovde ima 2 komada. Uzmi sve što ti život pruža. Jer danas i Jennifer, a sutra smrznuti leš. Mislim da se ova... Cica zove Jennifer, ženski karakter u igri. A, vidi ovde jelen. Jelenko. Come on. Još nismo zaradili hipotermiju, što je pravo čudo. Onda ćemo samo da zavirimo na brzaka, ništa. Trči, Vlado. Neću da idem ni u basement. Ajde vidimo koja je ovdje temperatura. O, u plusu je. Ne verujem. Ovdje ćemo nabaviti i vodu, to je najlepše od svega. O, pa ajde bar nešto. Ju, pogled koliko mi je falilo, još piksel otprilike. A, ovo je prava sreća. Ok, drugari, ovdje ćemo da završimo ovu epizodu. Ostanite uz FskpZ kanal, naravno, šerujte, komentarišite, lajkujte ako vam se dopada ovo što gledate na mom kanalu. Podržite, naravno, Vladimira i vidimo se u sljedećoj epizodi i nadam se da će ova cica Jennifer malo duže sad da ostane živa. Arrivederci, drugari.